Drwg yn efo'r tafliad. Tuag at gwrs cosbi Trefelin. Nid y peniad amddiffynol gora. Yna waedd. Am drosedd. Ond mae wedi rhoi cic o'r smotyn. Mae'n gic o'r smotyn i Landudno. Harvey Bennett i gymryd y gic. Ac yn gyrru Scott Coughlin y ffordd anghywir. Hanner ffordd drwy'r hanner cynta ym mhar cynnes a'r ymwelwyr sy'n mynd ar y blaen. Landudno. Dod yn ei blaena i lawr yr asgell chwith. Rhoesiad. Nadlamu ymlaen reit ar draws wyneb y gol. A Callum Stevens efo'r dasg hawdd yn y byd i benio'r bêl, i gefn yr hwyd. Gigonol arall i Landudno. Tuag at geg y gol mae'n mynd a'r peniad ymlaen yn canfod gefn yr hwyd. Stevens sydd yn rhoi'r ymwelwyr 2-0 ar y blaen. Cyfle arall i Landudno. A'r bêl yn ôl ar y postyn, ail gyfle, a mae'n bedair. Harvey Bennett efo'i ail heno. A dyna'r ail gol a Landudno wedi sgorio o fewn munud. Mae'n bedair i'r ymwelwyr. A slac allan o'r cefn gan Joel Torrance. Cyfle i Trefelin. Torrance yn cael ei law ati. A Landudno yn clirio. Chydig iawn o gyfleoedd mae Trefelin wedi gael yn yr hanner cyntaf yma. Ond mi oedd hwnna yn gyfle gwirioneddol. Yn ôl ddaw'r bêl tuag at gwrs cosbi'r tîm cartra. Os na gyfle rwan i Trefelin dorri. Cic hir obeithiol. Torrance yn gwneud yr arbediad. Dim yn glir os na ail ergyd. Nag os dos na ddim. Gym yn mynd i fynd. Iwan Cartwright. Mae'r rhyddid ag amser i godi'r bêl. Mae'n i cwrt Cosby. A'r bêl yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Trefelin yn trio lansio. Un ymosodiad arall yn hwyr yn y gêm. Dal i chwilio am ryw fath o gysur. Ond yr ymdrech o tu allan i'r cwrs Cosby yn codi yn gyfforddus dros y trawst.